Ngethuba umongameli Cyril Ramaphosa ebhengeza ukuba eli liza kungena kwisigaba sesithathu ngecawe lesiphuma kuyo, uye waveza ukuba inqwelomoya nazo zizaqala ukubhabhela emajukujukwini kwesi sigaba sesithathu, kodwa iza kuba ngoosomashishini kuphela abaza kubhabha. Kodwa ingqonyela kwaFly SA uMnumzana Elma Conrad uthi imiqathango eza kubekwa xa eli candelo lezophapho liqalisa ukusebenza kuza kuba nechaphaze libi kwingeniso kweli candelo. uMnumzana Conrad uphawulile nangekamva labasebenzi benkampani yakhe ngelithi uzimisele ukubagcina njengoko ekholelwa ukuba le ntsholongwane yecorona yinto yexeshana. Igosa ephezulu kwaFly SA uMnumzana Elma Conrad lithi ukuba kuzobakho imiqathango eliqela xa elicandelo livumelekile kuntingela emajukujukwini hleze oku kuphelise umdla wabakhweli. If there's so many restrictions on who can fly, it really dampens the demand for flights. You might just have too little people that actually qualify for these under these regulations to fly. And then if there's too little people to fly, then would we be able to cover the cost of that flight if we only have, say, 30 or 40 people that wants to fly for whatever these business reasons or approved reasons are down to Cape Town? Udukumiswa nxe kwentshukumo kweli kube nefuthe elibi kakhulu kubasebenzi kwicandelo lozophapho. This whole situation is actually impacting the staff more than anything else in our business. So for the first month, the first lockdown period up to the end of April, or up to the first lockdown period, if all the staff was fully paid. Then from the second lockdown period, all the staff is on unpaid leave unless they had leave that they could take. Uthi abazimiselanga ukudenda abasebenzi njengoko bekholelwa ukuba le ntsholongwane yecorona yinto yexeshana. We need to decide whether it's a permanent situation or whether it's temporary. If it's permanent, then we need to seriously look at reducing our workforce and going into retrenchments. But if we see it as temporary, which we saw anything from 12 months to 18 months, then we need to try and stick it out and try and keep as many of our employees as possible, and rather carry the costs now but have them available when we're ready to start flying. Kwaye uthi bafuna uncedo urhulumente ngokuthi acuthe irhafu abayihlawulayo ukuze bakwazi ukuqhubela phambili noshishino lwabo.